Dak yɛn Lɔw bä ben mɛn i̱ yɛ. Mɛ jäl kɛ jɛ mɔ riɛk. Cɛ jɔɔc bä kɛ nuɔɔrä. Ti ni kɛ nɛy ti lo̱k mɛn lätɛ. Duundɛ ɣöö mɛn kual, mɛn kual a bɛlɛ ɣöö raan mi lo̱k kɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ. Ci ɣöö ba päl ɣöö ben yiëë nath bɛ bɛ ruac. Ala ruac jɛ la mɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ mɛn yɛr na mi cia ŋäc. A jiɛn ni dan ila nuɔ̱ɔ̱rɛ a lɛl mi ram mi ca jiäk ni ɣöö ba näk. Kä ca kɛ biɛm ca go̱r kɛ bɛ ruac. Ku ruac jɛn dee cien te thi̱n ɔ, jɛn dee duɔ̱ɔ̱m dee na kɔn bin ŋäc te thi̱n ɔ, jɛn dee duɔ̱ɔ̱m dee na itin kulɛ tek ɣöö dee raan näk dee te disagreement dee rɔ moc riɛk kärɔ. So ca go̱r kɛ bɛ te bɛ lar ba yɛ pɛr jɛ kɛ. Ku ŋa̱c jɛ mi wee ruacdɛ ni kɛn. Ɛn mi wee ruacdɛ te mi dee ba̱ny nam mi ca näk dee luaar i̱ kä na. So ni wee pal kɛ raan wee ben ji̱ nath i̱ lo̱k mɛn lät ɛ duun a bɛ bɛ ruacdɛ bɛ lat. Thil ruac mi dɔ̱diɛn mi ŋäc kɔn ɛ dee ram bä kɛ Jubɛ bɛ lat gɛɛr wee bɛ min jiökni na yɛn i̱ ta̱a̱ ɛ wanɛ kɔr kɔr wut mi yal Salva Kiir Mayardit kɔn lat kɛ jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ la kɛn duundiɛn ɛ political motivation kä kɛ. Kua motivate kɛ yio̱w ɛn ɣöö bia na silent. Ba kul tek ɣöö mi tëë kui̱c mi ci rɔ diaal jiɛc bi nɛy te ko̱o̱r kɛ jɛ kɔn diaal. So bi kui̱c ɛmɛ bɛ, bi ram kui̱, kui̱c ɛ guic kɛ mɔ di ram piny ba nɛy te wä ram piny. Bi nɛy ram mɔ kulɛ nyuak. So cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɛ cu ruac, ruac ɛ pan ɛlɔ̱ŋ. Tëë diaal ëë lat ɛ ko̱ ben ɛ pan kä jɛ. Kɛ walɛ ci ko̱r tuɔɔk kä mɔ tɔt kɛnɛ wee yɔal waat. So ci ji̱ IG cikɛ jiɛɛn wä kɛ nɛy te mɔ tɔt ji̱ IO kɛnɛ mak ti kɛ Lɔw bä kärɔ. Kɛn ji̱ IG tin te kä waat kɛ Lɔw. Ji̱ SPLM IO tin te kä waat bä diɛw jɛ ŋuan ni Lɔw thi̱n kä ro̱o̱ liɛn. Kɛ jɛn lat mal. Kä nɛy ti guic kɛ dee na mak mi mal mi tëë thuɔ̱k mi te thi̱n. So dee lɛ jiɛn ji̱ SPLM IO kɛ lä kɛn wä ci rɛ ga̱a̱c kɔk cɛ ben. Ci cu jiɛn ci plan cu tuɔɔk ni ji̱ SPLM IG wä kɛ mi mɛ kɛ na ram mi ca ɣak ji̱ na ni wä lat mal kä wa mi mak kɛ na wiɛ thi̱n gua̱a̱th in ko mal lat thi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔɔk min ko wä lɛ wä mi lat mal kui̱ wä na mi wä na kui̱ wec wa ko̱tɛr. Mal ja̱a̱ni. Ɛ nyɔk ci na jiɛn kä Lɔw raar ni kä gɔn ci na ben kä Akobo ben a kut ti wut mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ba bi na bi rom kɛ jɛ. So ca na näk ɛ kam mɔ jɛk. Kɛ jɛ la governor mɛn kɛɛp nɛ diaal kɛɛp ɛ Lɔw kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti tekɛ piny Jɔŋ Jɔŋlei wen kä Murle. So ɛn ta̱mɛ bɛ tekɛ order mi bɛ thop. As a governor mi a na ku bɛ näk nɛy ti bäk kɛ ɣöö ba bɛ lor yɛ kɛ ɣöö thil mi dɔ̱ŋ ɣöö wa na bäk ni kɛ ɣöö bi na ben. Ba Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ba bɛ lor kiɛ ba ruac lat ba bɛ liŋ. Kä bɛ ben te nɛy ti bi ruac rɛydiɛn ca na bɛ näk dee duɔ̱p. So bɛ jɔɔc bɛ tekɛ diec mi bɛ lony mi bi jäpɛ ni ci na näk ba gɔ̱r. Kiɛ bɛ pälɛ baaŋ nɔnɔ. Köön mal cɛ bia rɛy lɔɔk rɔ bɛ facilitate thi̱n ɔ bɛ Lɔw lɛl i̱ ta̱a̱ ɛ mal kä bɛ jur ɛ kɔ̱kiɛn bä cɛ nɛy ti la Lɔw näk cɛ Murle bɛ kä wä jiök i̱ yɛn cuarɛ te ko̱r kɛ ŋa̱t cɛn ɛ go̱r ram mi duɔ̱ɔ̱r lat bi kumɛ i̱ dhil käp. So nɔmɔ kɛɛliw nyoth yɛn ɣöö tëë diaal i̱ lat kɛn diaal pan kɛ ka̱a̱cni. Kä di na jiäk tɛmɛ ni walɛ bä ruacɛ na kut ɛ bä lat kɛ jɛ ŋot te thuɔ̱k thi̱n. Kä wä ko̱r mi rɔm ɛ guam mi. Ala kumɛ kɛɛliw structure ɛ kɛl. Thilɛ kumɛ diaal ɛ la bi jak ji̱ ram mi di̱i̱t bɛ ji̱ jiök wä lat duɔ̱ɔ̱r wä rɔm na piny kä bɛ lɔ jiɛn kɔr bɛ na wä nyɔk mɛŋni la wëë na näk. Kä ji̱n ɛ nhiam guam mi wi̱i̱k mi jiök na nyuɔrɛ te kɔn mal kɛ jɛn jiäk mɔ ɛn ɣöö wä lat nɔmɔ. So nɔmɔ jɛn ku weakness in di̱i̱l nyoth kä jɛn ku kɛn lɛ nyoth kɔn ɛn ɣöö gaatkun ti thilɛ kɛ luɔt. So raan la lar kä ruaar mɔ bä wee bä nɛmɛ bä wä la̱t nɛn bä na wä confuse bä wä luaŋ. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ruac ci kɛn contribution diɛn go̱rä kɛn kurɛ lɛ kuɔk ja̱a̱ŋ tɔ̱ bi nɛy contribute bɛ tëë duɔɔp bia näk kɛ kɛ na. Ɛ jɛn kua raan la ɣaak mɔ kä ba rik lɔ la̱t kɔɔr köön ta̱mɛ ɛn ɣöö la̱t kɛ riɛk kä te raar rɛy nath duŋ kualɛ näk. Köö dee ŋa̱c ɛn ɣöö riɛk mɔ jalɛ jɛ. Cɛ dee cu jɔɔc ja̱a̱ŋ ɛn naŋ kä ambush. So jɛn i̱ lar yɛ pan ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ la kä raan naŋ ni kɛ ɣöö bi wä. Yɔn kua i̱ wä näk ɛn ɛ kun mi kɛn wä mi̱i̱r mɛ no̱o̱ŋ i̱ mi jiääk bɛ cua mi lon i̱ ji̱ kɛ kɛ bikɛ cu lɔ lɔar. Jɛ la kɛn ɛ ja̱ŋ ni nuɔɔr ɛ wee rɛy nuɔɔr ɛ gua̱a̱t te insecurity. Kɛ ɣöö duŋ jälɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ca ko̱r dee tuɔɔk wal dee ja̱a̱ŋ tekɛ ɣöö ɛ duɔl ɛmɔ kɔn thuɔ̱k bi nɛɛ kɔn luny jɔk kɛ ɣöö kui̱ kɔn ɣöö ba ɣä ŋak rɛy nuɔɔr ba ɣä näk. Kɛ ɣöö kɛ Lɔw te kɛɛl ban tuɔɔk duɔɔr kui̱c. So nɔmɔ nyoth jɛn ɣöö tëë diaal i̱ lat ɛ Ga̱a̱c Kɔk cɛ mëë cä lat yɛ pan. Pan mi ci raan bidio ni pan guic dee guic duun ɛ kueth baaŋ ban ti̱ti̱. Kɛ ti Ci raan derɛ mi lar guic kɛ lɔcdä kɛ ta̱a̱ derɛ raan duɔ̱ɔ̱r guic kɛ go̱o̱k kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r guic ŋu analyzation ti jɔɔc teny ti la ŋi̱i̱c ni ram mɛ lat ni ŋu kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ experience mi di̱i̱t kɛ nɛ kɔn tekɛ kumɛ. Ŋa̱t tin te kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö thilɛ thuɔ̱k ɛ cäŋ raan gua̱n thuɔ̱k ni wal cikɛ thuɔ̱k ci kɛn ɛ päl at that time. Kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ram mi gua̱n thuk ɛ kä nuɔɔrɛ cɛ gɔ̱r. Cɛ ŋiɛc kɛ kac kɛn diaal raan ben lat ni mɛn bo̱r in bɔy ɛ pak. Kä bi duɔl ɔ tuɔɔk run ban mɛn ku la duɛl ɛ kɔn ɣöö ca raan ɛ thiec kɛ mec nɛmɛ tɛn cɛ riɛk ga̱y kɔk in tamɛ dee ku jɔɔc dee ku thiec ji̱n. Mi kuɔt rɛy lɔɔk dee ku jiöc ji̱n ɛ kä mɔ na mi nyiec na guamɛ nakä na kä mɔ tɔɔt ca na lɛ makä nɛɛku. Kä bi nɛy bi rɔm piny guamɛ mal ɛ thi̱n. Mal lat di jaani mal lat di kä rɔadɛ kä wä dic kɛ mi lat di ko̱r kä rɔ kɛ ji̱ la governor mɛn ku la governor kɛm Jɔŋley dic beni. Ɛ cäŋ kuan ni wä central level so dee ben wä mi riɔk kɛ state kä wi̱i̱ mi jɛɛl mal ji̱ nath. Lat di mal kui̱c mɛ wä kɛ mi näk kɛ na kui̱c. So dee dhil thiec kɛ jɛ dee jiɔ mal ku lat jaani kä duel gɔ̱r bi na ku lɛ gɔ̱r rɛ wa mi nak na kɛn duel wal. Ɛŋuɛn ɛ duel wal dɔ̱ dee ku bi lat kɛ ɣöö ba nɛy tin bar kɛ kɛn tin bä kɛn kɛ ba bi naŋ thi̱n but gaat bi ɛ gɔ̱a̱r di. Kä ko̱r ɛ ji̱ wec. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn question tin kualɛ kuɔ kɔn kä ɣöö mi ci raan ɛ bä kɛ kacdɛ dee a gɔ̱a̱r piny run i̱ duɔɔr tuɔɔk dee thiec. Kɛ mɛ bäkɛ jɛ mɔ kiɛ dee ri jak ca dee nhök ben raan mi ŋäc yɛn ɛ nööŋ ni mi jiääk. Nɔmɔ kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk diɛw jɛ banɛ ku guic kɔn diaal. Ci mëë cä lat yɛ pan. Ɛn ɣöö ti diaal lat ti kɛ ka̱a̱cni kɛ diaal. Cɛ cu jɔɔc ci Kuoth cu nyuɔ̱th ni walɛ ni ruɔ̱n waani. Cɛ jɔɔc ko̱r ti thi̱n in ta̱m rɛy lɔɔkä kä ruac pan. Lat mal. Kɛl ɛnɔ. Wut mi cɔal Dɔlɔr cɛ te riɛk in ta̱mɛ kɛ ja̱a̱ŋ Apadaaŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ Ŋɔk in jɛn. Ci ja̱a̱ŋ Ŋɔk te kä gɔny kɛn. Gɔ̱r kɛn kä social media diɛw jɛ ɛn ko̱r ɛmɛ dee ben kɛ kui̱dɛ kɛ ben in kɛn White Army ti la nɛɛkiɛn. Gɔ̱r tha̱a̱ŋ nath ko̱r ɛmɛ dee ben kɛ riɛt ɛ lat mëëdan ba na ka̱m raar kä UNMISS. So ruac tha̱a̱ŋ nath kä dɔ̱ dee ben go̱o̱ri jɛ dɔ̱ tuɔɔk ko̱r kɛ ŋa̱c jɛ ben kä lo̱k jɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn ta̱mɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn lat kɛ puɔ̱nydɛ. Te i̱ Dɔlɔr cɛ taap kɛ taap jɛ wɛŋ te la rɛl ɛ cɛŋ i̱ cikɛ ciɛw mi yɛn guic yɛn ɛn ta̱mɛ kä social media. Dual lɛ köö dɔ̱ dee ni näk bɔ ja̱a̱ŋ. Gaŋ rɔ bec in ta̱mɛ ji̱ ŋa̱t kä maktabdɛ. Kä cɛ jɔɔc ɛn ɣöö Jacob cɛ dual köö ba woc kuäärä. So kɛn failure ni tuɔɔk tin gɛy nak kä kumɛ ja̱a̱ni tin bia ŋa̱c yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n jäl kam nath. So kumɛ ni mɛ bɛ moc kɛ rik. Bɛ näk peace kali la bɛ raan näk bɛ puɔ̱ny ran li̱w bi yiëëd jiɛn ba i̱ kuny. Kä bɛ näk mental bia tekɛ mental problem kɛ bɛ raan nyuuth ɣöö ci ji̱n ɛ kuäär ci kuak ɣöl i̱ yɔ ba i̱ yuɔr piny bi ɣöö teni ba i̱ nyɔk lo̱ny jiɛ ɣɔ̱a̱k wi̱i̱ kuany ɛ wär. Kä ca i̱ nyuɔth ɣöö dee i̱ mi gɔaa jek. So nɔmɔ mental bɛ na yar kɛ bi wi̱i̱ a yɔ̱ŋ ci Bol Mel ta̱a̱ ci ŋi̱eth cɛ gɔaa kä ta̱a̱ ca woc kä ti diaal ëë kɔn kä ca naŋ ni first vice president. Kä ba bi luɔc jɔk la bɛ ben ordinary person. So nɔmɔ bumɛ tet. Bɛ kɛn ɛ bɛc köö dee yɔ̱ŋ. Jɛn bi ci ni kɛ Jacob Dɔlɔr wiɛ thin wee cɛ ben kɛ gua̱a̱r duŋ tiit malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa brother cäŋ Kuɔth. Cɛ ben kɛ gua̱a̱r mi duŋ tiit. Kä bɛ jɔɔc dɔ̱ ba cu gɔny kɛ jɛ riɛk i̱ tuɔɔk ni kɛ bendɛ ba lath wi̱i̱d. Kä ŋa̱c jɛn ɛ wen i̱ jɛn ciɛ nuäär ku raandiɛn kɛn ja̱ŋ wä kɛn kuany ni ɣöö kɛ ja̱ŋ ci nuäär i̱ mi cindiɛn bi päl kɛ yɛn in bä kɛ kɔr ja̱a̱ni. Kɛ ŋäcnɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ whether ku kuäär ran jiɛɛ kua jiäkni puɔ̱ny ran bä dee ni näk kɛ jäl yɛn la ja̱a̱ŋ. So ci nɛ mi cinda kɔn nɛy ri gaŋ ro̱l nuɔɔri ci nɛ bä päl kɛ yɛ. Kä mi cɛ kua ɣöö muɔc kɛ rik kɛ mɛn la nuɔɔri jɛ ba ku rem ni rikkun. Kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy la riɛk kä nuɔɔrä. Tin gaal nuɔɔrä lo̱k yɛn ɣöö mal nuɔɔrä mal kä ro̱o̱diɛn nɛn ɛn ɣöö kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ba kɔn näk kɛɛl. So kä ti la nɛy a lat i̱ gua̱a̱k kä social media kɛn diaal. Kɛ ti kɛ la thuɔɔk tɔ. Kɛ ɣöö lat kɛ duɔɔr ɛ walɛ cɛ tëëk ɛ ni̱n ŋuan ɛ kɛn ɛ tuɔɔk. Mëëdan mëë bäkɛ ji̱ ŋa̱c jɛ. Bi ni kɛ ɣöö bi bɛ ben te duɔɔp ci kac kac ɛn ɣöö ɛn ɛ raan Gaaguaŋ bä wut i̱ cɔal i̱ Kaŋ Makan ɛ bä ɣä kɛn. Yɛn ɛ bäkɛ ji̱. So köö ti Kuoth kɛ caap kɛ ti rial ɛ kui̱ ram lät kac. Ci Kuoth ci wä lɔc nɛn tëë kɔn ya ɣɔɔkiɛn lɛl ci wä at the right time. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ben dun ɣöö in a wä kɛ dun i̱ wä ci kɛn dundiɛn ji̱ mɛn ɣöö ban ɣɔɔk kɔn i̱ kɔn nɛ kɔn ya näk ban kɛ wä col i̱ jiɛn Kuoth wä luäk ci dundiɛn wä lat puc. Ci ɣɔk nööŋ i̱ nɛ kiɛn wä col. Kɛ cop kɛ ta̱a̱ mi ben kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth ɣöö bi mëë lät bɛ kulɛ fail kɛ ɣöö lät ni mi jiääk bɛ kulɛ loc kä ji̱ la riɛk. Ëë lar yɔ̱ŋ ɛ mi lät mi jiääk lät ni ɣä rɔɔdu kɛn ɛ mi gɔaa kä bi gɔɔydɛ bi jek ni ji̱n. Kä ca ben kɛt ɛ wut yal ŋa̱t mi. Ɛ Ko̱r DJ. KCI mean. So jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö nɛmɛ bi bɛcdɛ bi jek. Ko̱n tɛ bi tekɛ kä ŋa̱t security threat rɛy Makal. Kä bi tekɛ ɣöö ba i̱ woc. La puɔ̱nydu gaŋ rɔɔn tɛm mi ca i̱ jek bä dee in näk kɛn ja̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɛ kɛn ya näk wa ji̱n. Kä jɛn duundu puc. Kɛ ɣöö cia rɔ woc ji̱ nath ti yɛn kam ni nath in gua̱a̱ŋ. Nɔmɔ ɛn ta̱mɛ jɛ kɔp dollar. Cɛ ti ji̱ rik mi di̱i̱t diɛ jɛ ɛn ka̱ŋ ma kanɛ mi latdɛ bɛ ben go̱r. Ɛn dee go̱r jɛ ɛn ta̱mɛ duŋ jek ka̱ŋ ma kanɛ bɛ jiök wɛn rɔ guamɛn bi lor dee rɔ wan kut ka̱ŋ ma kanɛ ɛn ta̱mɛ la dee ka̱ŋ wä risky. Ca gua̱r ikɛ ɛn tɛ̱. Ɛ la question di bi ben kä ja̱a̱ŋ cɛ bi luaŋ kɛ wä bɛ kɛ rɔ flight. Why? Kɛ wä thilɛ community mi tekɛ Malakal. Kä nɛ nyuɔn nyuɔn kɔn te kam nath tin la raan yɔt ikɛ bi jiök ɛn ma mɛ wa tuɔɔk ni mɛ Makal bi la gɔw ni thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. La gaak kɛn na wa mi na kɛ gaak kɛn na thilɛ mi lat kɛ ni. La dun wi̱i̱ a puc ca thiec diɛn päl dee raan lɛ la thiec. Cäŋ thuɔɔk ɛn diaal nɛ ci raan dee thiec di biɛt biɛt. Kɛ lar kɛn ɛ thilɛ mi jiɛɛk mi tekɛ nɛy mi la riɛk. So cikɛ na thilɛ nɛy ti bi wä nyuur kudu a bi respond, a bi question ti lat kɛ ja̱a̱ŋ bi kɛn kɛ respond. Thilɛ community, ɛn community mi tekɛ ji̱ thilɛ power kɛ ca jɛn kual go̱o̱r ja̱a̱ŋ ni wä bi nɛy raandun ruac, but bia biɛt thilɛ ram bi riɛt a loc. Bi ja̱a̱ŋ diaal kɛ duac wi̱i̱du kɛn tin diaal in cip ta̱a̱ dueet in ka̱a̱c in diaal. So bi jiääk gua̱a̱ mi nhial bi cu wän kɛn kɛ recommendation in ram mi ni lɔ kɛ ti jäl yɛn la khadamin kä kɛ cikɛ yɛn la ti kuar. Bi kulɛ ŋa̱c kɛ nɛmɛ ni ci lät kärɔɔdu mɛ ci ciötdu ku thuŋ yar kä ba i̱ cu woc kuäär kɛ ci jiɛɛk kä nuɔɔrä kɛ ɣöö ci ku thuŋ ɣɔn ɛ cäŋ kɛ thilɛ ko̱r i̱ ben kɛ tetdu ci ɣɔn ɛn ɣöö di duɔɔr bɛ la̱t ku Kuoth ben lo̱k ni ji̱. So ci ku thuŋ ram ci jiɛɛk ɛ nɛy ti jiɛɛk kɛɛl. Kä dɔɔc ji̱ ram mi tɔɔt kua̱c kɛ ni wen ruun di lɛ wä pɛl mi go̱o̱r ni kuäär di wä jek kɛ future kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ thuuk. So kɛn nɛy diaal nɛy kɔn ti te kumɛ ti cuanɛ kɛ ŋɛth. Cuanɛ kɛ ŋɛth mi go̱o̱r kɔn wä banɛ gɔw. Nɔmɔ dee lat. Agenda in dɔ̱diɛn kɛ kui̱ nuɔɔr in te kä Gambel. Ala tëëkɛ rɛw ti bä lat yɛ. Kä bä lat ni kɛ official. Tëëkɛ nɛy ti gɔ̱r kä social media ti la lar ni cua kuar cua kɛ bɛl. Yes, of course, tëë yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛn i̱ bä la duer mi di̱i̱t bä. 'Cause sometime understanding a göl. Mi dɔ̱k kɛn duɔr understand di i̱ lar bä nɔ. But bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä bi understand la ji̱n puɔ̱nydu bi ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn gulɛ riɛk kua̱r mɛ bɛl kɛ kua̱r ɛ tha̱a̱ŋ nath ɔ ti ɛŋu la riɛk ɔ. Ala youth nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ rɔ thɔl kä ɣöö dee kɛ yiëëth kɛ bɛr jɛn kui̱ ɛn la guic mi la kä rɔ moc pɛm. Ala riɛkdan ti puɔ̱ny kua̱r ti lät tin te kä position. Kɛ ɣöö yɔ mi ci raan duɔl lat ɛ cɛ revenge ba i̱ go̱r ba i̱ jek ɛn wa i̱ jek ni kä Western nuɔ̱ɔ̱rä kɛn politician. Mi jiɛn i̱ ŋa̱a̱n nuɔ̱ɔ̱rä ba i̱ wä go̱r ni kä kɛ bɛl dun i̱ wä thi̱n ba i̱ wä kɛ ba i̱ ben yiɛn kä ŋa̱t. Nɔmɔ cɛ youth cɛ kɛ youth silent ci kɛn mi luäŋ kɛn i̱ kɛn luäŋ kɛ ɣöö cäŋ ci dun dɔa jac. Ɛ cäŋ lat ni ruac kä social media mi lat thuɔ̱k thi̱n ba i̱ go̱r ba i̱ jek ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä New Land ba i̱ käp ba i̱ nööŋ bɛr ba kɛn wä yiɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱n guic i̱ factor kun a lɛ jac ci na respond ɛ ŋa. Raan mi a tet yan dee nyieny ram mi tet kɛ thi̱n bi ko̱r luaŋ. Kä nɛy ri yiɛn ti nath ŋa kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tin lɛt kä position kɛ kɛn gɔny na tɔ. Kä kɛn tekɛ accessibility kä bi kɛ raan go̱r ni ji̱ rɛ cieŋ ɔ bi kɛn wä jek kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ba i̱ go̱r kɛ a gɛr cuma gilɛ ji̱ kɛ bɛlɛ kɛ ba i̱ kɛp ni ji̱ kɛ bɛlɛ kɛ. Bikɛ nɛy ti threat mi cia kɛp bi nɛy ram mi kɛp nɛ ram mi dɔɔk official mi te rɛɛk. Ba raan nööŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱n guiy kɛ nɛy tin yɛr na tin kut na lɛ pen ɣöö dee na rɔ luäŋ kɛ ɣöö nɛ mɛn tämɛ ci ruac lɛ go̱r ci bɛr cikɛ ruac go̱r go̱r kɛn yɛ ɣöö dee na dhil nyieny la thuɔ̱k. But ci nyuɔ̱ɔ̱n cɛ di̱t kä ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni ɣöö kap kɛ kɛ. Guiɛ nɛy ti suspect. Ala tëë wut mi a kɛp mi a cɛn ciötdɛ bi lar duun ɣöö bia ko̱ ŋa̱c jaathin cia kɛp in ji̱ Gambɛl. Kap jɛ kam a bol. Ni kɛ ɣöö wa ji̱n cuŋni ji̱ nakä. Ca raan kɛp te a raan yieen. Ram mi kuɔk ni ɣöö ji̱ nakä. Lo̱k ɣöö nak jɛ. Kɛ ŋɛɛ jɛ ca na näk. Gua̱a̱ndan mi ca na näk thi̱n di i̱ nhɔk cuŋ thurbil thi̱n. Mi jɛ li thurbil. A pay na näk ni pan kä jɛ. So ci dee cuɔ̱ŋ kɛ dee ŋa̱c ba inäk kɛ ji̱ nuäär ti rɛy thɔr biɛl dee cuɔ̱ŋ ni ba̱ny kɛ guiy jɛ dɔɔ neutral thim dee lɛlɛ. Ci gua̱n tɛɛr nuäärä kä dɔ̱ ci gua̱n tɛɛr bär cu nuäärä kual go̱o̱r pa̱nykiɛn. So ci raan dee cuɔ̱ŋ kä ca kɛp in tɛɛr kɛp kɛ nuäärä ca gɔany ca naŋ kä thi̱ji̱n. So nɛy ti kɛp ɛ ŋa̱a̱n kɛ nuäärä tin official gɔny rɔ kärɔ̱. Guam mɔ ɛ jɛn jɔc jɛn la weakness kä kua̱r kɔn ku kua̱r kɔn lɛ bɛl. Kɛ kua̱r bärkɛ nɛy näk na ti ŋäc kɛn kɛ but ci raar dee naŋ thi̱n mi ka̱n ɛ nɛn ram mi dɔ̱diɛn mi nuäärɛ bɛ lar ram mi cɛ nɛn ɛ ŋakä jɛn ɛ. Ci kuäär bä rɔ dee naŋ thi̱n bä ɛ go̱r i̱ muɔcɛ yɔw bä ɛ go̱r gua̱a̱m mi ni kɛ jiöör kiɛ ŋa̱t i̱ bä ɛ nööŋ ba bi ni yɛn in gua̱a̱m ɛ yɛn cɛ dee mi tuɔɔk kä bär. Ram kɛl dee jiɛɛn ti ni dhɔr kua̱r dee raan wä näk dee kuäär ŋa̱c cɛ jiɛɛn cɛ mac ka̱n raan wä näk kä dee ben mi ka̱n ɛ nɛn dee nyuur kut kua̱r bä tekɛ ni kɛɛl kä wä kuäär mi lat na ɣöö mal thi̱n. I̱ ba na go̱o̱r nɛy näk na kä ram näk raan ja̱a̱n dhɔrɛ ɛ watdɛ tekɛ ni kɛɛl. Ɛ ŋäc jɛ ci raan näk. Ɛ nyɔk mi cɛ te baŋ ti ci raan ben päl ji̱ nath ɛ ca nɛn ɛ buny köö mɛn luth kɛnɛ buny ci kɛlɛ luɔ̱nh ɛ nuɔɔrä. Mi raan diɛ raan näk ɛ ca nɛn ɛ buny bi kɛn ɛ guic ɛn ɣöö bi buny bi ɛ guic nhial thɔ̱ŋ mi bɛr näk kɛn a tec ni nhiam kumɛ kä ci kumɛ diɛn kɛ käp. So bi kɛn ɛ käp bi kɛn ɛ lath kä kar calɛ kɛ ni̱n tɔt bi kɛn ɛ nyɔk ɛ käm raar ji̱ kar calɛ kam jɛ raar ti nɛ kɔn nɛ ti nuɔɔrä. Tekɛ ŋäc thi̱n köö kakä ŋa̱t kakä ka ɛn case mi ben mi raan raan näk thi̱n ca dee kui̱ lɔc thil cɛ dee ci thil lɔc yɛr nuɔɔrä kɛl mi ŋäc yɛ file mɛ ca ram mɛ käp cɛŋ mɛ nɛ raan näk. Luɔ̱ny jɛ ni nhiam lɔc yɛr kɔn ba luny bɛ wä. Luɔ̱ny jɛ ni nhiam police kɔn police commission inspector diaal i̱ kɛl that ba luny bɛ wä. So dee weakness kul teni weakness tëë kä nɛy tin kun a lɛl köö luɔ̱ny ɛ wäkɛ. Jɔɔc jɛ themi lɛl dual ɛ köö yɔn ca i̱ käp go. Ba i̱ ŋi̱i̱c jɛ ba i̱ luny. Ni nhiam nuɔɔrä thil nuɔɔrä bi duɔɔl lat inɛ mɛ mi jiɛɛk ca gua̱n dee luny. Inɔ i̱ yɔn ka̱n nɛ kun ca i̱ bi lar bi wi̱c nyɔɔn ram dɔ̱ŋ näk run kä ti yio̱w ti jiäk kä köö näk ina. So dee näk nath dee kul cuɔ̱ŋ di. Kä dee na kul respond di. Kä kap kɛ i̱ yɔm i̱ nuɔɔr duɔɔl lat ba go̱r ba jek mi ca nuɔɔr suspect ba go̱r ba jek wa ji̱ nakä bä cu respond cu rɔ gam. Ba i̱ käp bä yian ji̱ kɛ ji̱ cɛ mi ca wut mi yiɛn. Kä wa cu respond. A nakä ni ji̱ nyuur. Ɛ nyɔk kua̱r warda ni a thi̱n. Cɛ kuäär jɔkä warda liŋɛ jɛ ca na näk. Kɛ cɛ lɛ ca dee lanɛ guiy ni ɛ social media jɔkä warda kɛnɛ ŋa̱t thiek. Ja thi̱n bä cɔl na yɛ nɛy diaal te ɛ Gambel yɛ laat kumɛ diaal bia kä warda jɔkä. Kä thilɛ dec mi nööŋ mi lor na kä jɛ. A buɔl thi̱n gua̱a̱ ŋot ji̱ kɛ liip kɛn na ti bi kɛn kɛ bɛ näk. Ram mɔ guic in dee guic dee kulɛ guic ciɛ cɛ guic ni mɛ näk na kua dee guic ciɛ ca moc yɔw bɛr nööŋ kɛ bi nɛy kulɛ bɛ näk dee duɔp. Köön tam mi a ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱p te riɛk diɛl kɔn go̱o̱r solution bi gɔaa duɔ̱ɔ̱p moc na condition bɛ te ti bɛ lat bä kui̱ yio̱o̱n nɛn te ilät bia wi̱i̱ lat. Kä ci kam duɔ̱ɔ̱p cɛ te riɛk. So nuɔ̱ɔ̱r ram mɔ kä lät mi cɛ nɔ. So riɛkdan kɛɛliw cɛ dee min kɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p bɛl kɛ kua̱r nɔmɔ lat ni yɛ ni dɔ̱ la guic yɛ dɔ̱ lɛl ŋa̱t dee. Kɛ kɔn canɛ kɛp kä rɛw. Mi cia te kuäär yɛn ciɛ ŋak bia yɛ te kä ɣöö gaŋ yɛn kuäärun i̱ kuäär a kɔn ciɛ ŋak ca duɔ̱ɔ̱r kɛk ni ɛ yar ni kuääran ɛ jɛn i̱ yɛr kɔn nɔmɔ kɔn bi kɔn ram mi lɛ thuɔ̱k. Ca bi la raan ciɛ ŋak ram lɛ thuɔ̱k ɛ jɛn go̱o̱r kɔn mi bi bɛr jiö mɛ lɛt yɛn ɛmɛ duer. Thilɛ ɣöö raan ciɛ ŋa. So bi na tik kɛ ɣöö ci na tik bi security bi gɔaa bi ram lɛt kɛ latdɛ bi na jal freely. So bi Gambel bɛ ɣöö mi ku kɔn lɛl kɔn survive thin mi kɔn jiɛk kä South Sudan. Gambel in tämɛ jɛn cia account ɣä kɔn ci lɛt i̱ bank account kɛ ɣöö mi ci yio̱o̱k ci kɛ tɔ̱ kä bank so la cua tɔ̱ bi relax kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ka bank thil cuɛr bi ben wäär bikɛ ben kual kudu. Kakɛ kum mac thi̱n mi gaŋkɛ. Gambel jɛn cia gua̱a̱th in ku safety lɛ thi̱n kä gaat kɔn diaal ca gaat kɔn diaal ben tɔ̱w thi̱n kä kɛmni. Kɛ gua̱th ti kɛn diaal cikɛ te rik South Sudan. So jɔɔcɛ mi tëë mi jiääk mi bi Gambel yar. Dee yɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ni wee cia yar gua̱a̱th kɛ jɛn gua̱a̱th in bi nuɔɔrä diaal bikɛ jiääk thi̱n bi gaat kɔn te kɛmni bi ka affect ci mɛ kɛm chairman ci kɛn miɛth i̱ kac yio̱o̱n ɔ tɔ̱ bä. Juɔrkɛ kɛ ji̱ ŋa̱t kä ji̱ wec mi cieŋ kɛ na jiɛk ku kɛ na disperse kä kɛmni kɛ ciaŋ jiɛk. Kɛn ta̱a̱ bath kɛ bath kɛ näk bä mac kɛ na mac kɛn kuak tin na tin nyuɔn nyuɔn ti kɛ refugee kɛmni rɔm kä rökɛ. So gua̱a̱th tɔ̱ wä kɛ rɔm yiey nath ci na li̱w thi̱n. Mi jɔc ɛ nakä na thi̱n ɛ bɛr kä nakä na kam dupni kä ɣöö nɛy nakä tɔ̱ ri̱wdiɛn bä kɛ refugee kä ɣöö bi kɔt dɔ̱ tëë mi wi̱i̱ go̱r ɛ Gambɛl bi riɛk wec jɛ kɛn kam mɔ yɛ gat in na cäŋ i̱ dɔ̱ refugee dho̱ lɔk mëëdan. So jɛn jiɛɛdan nɔmɔ kä ba bɛl in kä nɛy ni tekä responsibility kä ŋa̱t di thil ram mi dɔ̱ŋ ni dee bɛl. Kɛ ɣöö duŋ bit kɛ biɛtdiɛn kɛ ɣöö ca dee lar ɣöö yɛn responsible people ti kua̱r wiaa ko̱o̱r cɛ dee mɛ tuɔɔk bä kä kɔn i̱ ŋäc ŋɔak ŋäc kɔn i̱ cɛ dee tuɔɔk. But ta̱a̱ bit kɛ bɛr ɔ ɛ ci kɛ nɛɛkiɛn kɛp. Mɛ kɛn bä dee nyuur wi̱i̱ cay ni kiɛn dee nyuur wi̱i̱ table kiɛn. Yɔn cay bi dɛm bɛr i̱ raan ɛ wä go̱r dee jiök wä go̱r ni ti näk na cɛ ŋi̱i̱. Nɔɔni kɛ ba bin yieen ba ram mɔ kulɛ go̱r. Kɛ nyɔk bä go̱r ɛn wä nɛy kɛɛl kuay la ŋa̱c yɛ ŋa bä tac ni raan baŋ ji̱ wec. Ram mi ka̱n kɛp. Kɛ ɣöö jiɛn ku yɛn la päl nɛɛkun. So nɔmɔ mi cuɔ̱ŋ bum wek ɛ cuŋ nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔɔr thil ram dee luɔ̱ŋ kuac. Ɛ la nuɔ̱ɔ̱r ɛn ta̱a̱ ɛ cäŋ lar kɛn jɛ mit ruac kɛ thok kɛ lar kɛn ɛ kuäär in di̱t nɛy dhil naŋ kɛ buɔ̱m kɛn mɛ nhɔk kum Ethiopia dee kam kɛ wiɛth in 1 minute. Mi kɛn agree kɛn lar kɛn Gambɛl da̱r mi nɛy jek. Dee kam kɛ. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ contribution di̱i̱t kä Ethiopia sovereignty. La buɔ̱m Ethiopia tekɛ contribution mi 100% thi̱n. Kä Gambɛl. Bɛr ci kɛn wä ko̱ri tin te naath thi̱n kä ŋa̱t tin yiëëth Ethiopia kɛ durɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ wi̱i̱ ni kɔ̱ŋ ci kɛn wä. Thilɛ kɛ dec mi com. Gaatkiɛn diaal mi ci gat bɛr nɛn te ni jɛn federal police kɛ ŋäc jɛ police thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n bɛ te ji̱ rɛɛk. Kä da̱kɛ ci ben dhɔn rɔ kɛn Gambɛl in gua̱a̱ndan. Käp kɛn naath thi̱n ɛ wä yaal ni ɛ kɛn nɛɛk naath tɔ ɛ kɛn lɛt kɛ ŋa̱t ɛ tekɛ lɛt kɛn diaal thil ram thil lat mɛ ram te wi̱c mɛ rɛɛŋ mi guic kɛ dee naath luäk mi ci ko̱r ben dee naath lɛl muɔc i̱ yio̱w ni dee wec tëëkɛ ciöt kä kuum. Diɛt mi dɔ̱ŋ mi ruac bä mi dee go̱ny luaŋ go̱ny cak cak bä ti yio̱w kä kɛ ni wi̱c ti kɛɛpɛ kä kuumä kä thilɛ position thil mi la̱tɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱ri jäl kɛ degree ni thilɛ kɛ mic thilɛ kɛ la̱t. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ba bɛl wi̱i̱ ŋa ba bɛl wi̱i̱ gan kɔn lɛt. Thilɛ gua̱a̱r diɛn mi dee mi la̱t thi̱n gɔl gä. Ala official kɔn lɛt kä Gambɛl mi kɛn kɛ duɔl kɛn kɛn ŋa̱c in ɣöö kɛ gaat nuɔɔrä so bi nuɔɔr thuk tet kɛ diɛn. Kɛ ɣöö yɔp ram kɛl wee ɣɔn rɔ dee respond dee raan di col bi nuɔɔr ɛ go̱o̱r bi kɛn ɛ jek. Ba wä kɛp ni gua̱a̱n cɛ rɔɔdɔ tɔ̱ thi̱n ba nööŋ ba bi lath kä sijin bi nɛy di kɔŋ dual. Mɛ bi na thuk kɛ lia̱a̱. Nɛ kɔn näkɛ nɛy tin tekɛ Gambɛl tin tekɛ position. Kɛl mɔ di lat yɛ walɛ strongly. Kɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k ba jɛ dhil lat kɛ la wec. Ca ja pal nɛy ti cam jiɛc ti a ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ cam jiɛc ti da̱k ni wec. So ci ji̱ wec tin kɔ̱kiɛn yɛn gaat wec cia biɛt. Bi na ba boc ba dhil kap nhial. Ba kɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö mat kɔn wec kɛ kä kɛɛl. Ji̱ ram thil position thil iŋu te guur ɛ wec guur te guur thi̱n. A nak ji̱ kɛ lath ji̱ kä sijin ni ŋa̱t bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba i̱ lony. Kä mi ji̱n wut te puc mi raan i̱ yiɛn cɛ i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi rɔ kual kä sijin cɛ kɛl ki ci Kuoth i̱ lony cɛ i̱ ka̱m raan di i̱ bi̱m di i̱ go̱o̱r di i̱ nak ŋa̱t guur i̱ ci yiɛn ɛ kɛɛl kɛ loŋ. Kɛ ɣöö mɛn gɔaa la ŋa̱c kɛ ŋa̱k ŋuŋ wee jɛn gɔny ŋa̱k ɔ. Di i̱ go̱r. Ram ci lät kä mi jiääk. Dee revenge. Ɛnɔ kɛ ɣöö ci business kä jɛ. Thilɛ mi bɛlɛ thi̱n ɛn ɣöö ci dun ɣöö la̱t mi ku respond kä cia jäl kɛɛl mi ram mi ŋäc ŋɔak thil mi dee naŋ thi̱n. Ca thiec dee wee kua̱c jɛ kɛ la̱t la bɛr a laar. Wëë kɛn ji̱ kumɛ kɛɛl wanɛ dee wä yɔ ciɛ wä ciɛ na wä jek wi̱c. Kä kɛnɛ wä nyoth ɛ jɛ ram mɛ ca wä thiec na tëë ram ci raan näk go̱r jɛ ŋuam mi ji̱ wec wee thilɛ jɛ dee na ji̱ wee wa thilɛ jɛ. Ba ŋu lɛl ba ji̱ wec diaal yac rɛɛk wa yiɛn kɛ ram mi ka̱n nɛn. Kɛn tin kɛ proof kua raan nyoth kä nɛy ram mi cia ŋa̱c ɛn ci mɛn la duɔ̱ɔ̱r kua nyoth nɛy ti banɛ naŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal thilɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä tekɛ kɛ bär. Tɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r dee jiɛn ɛ ba ci bar dee jiɛn ɛ ba raan nööŋ ni kɛn a buɔl ɛ thiak thiak ɛn daan ca jiɛ kɛp dee nööŋ Gambɛl ram mɛ ji̱ ram mɛ ci naan näk. Thilɛ ji̱ bumɛ tet. Ɛn ni mi ci bäny nɛn bi kulɛ puc ba nööŋ sijin nin tɔt ba kulɛ ba luny ba kulɛ ba nyɔk lil ba na kulɛ confuse dhɔc ja̱a̱ŋ ŋa̱t ba jiɔ lɛl wä liɛp kɛ bɛl ni cua bi rɛɛk. Teni wä warda ni thɔŋ cu bä Gambɛl. Wi̱i̱ naath kulɛ ruëëc ɛ jɛn ta̱a̱n ci kɛn ɛ jiäk ɛn tɛmɛ lɛt kɛn nuɔɔrä. So nɔmɔ bɛl mi dee kam yɛn dämaar in te lät lätni so yɛn wuni. Tiɛɛr rɔɔdun gɔaa tia̱a̱ lät yɛn ni jiɛkɛ lɔŋ raan a lät ciɛ mi muny muny ba i̱ gup bi lat ciɛ gɔaa ciɛ mi tɔt. Kɛ jɛn yɛr community nuɔɔrä kɛ liw wänä bä tiw bä mɛ lät mi. Inɔ köön a dun ɣöö ca i̱ pal ɣöö däk yɛn wec. Kɛ kui̱ mɛn go̱o̱r yɛn ila mi̱eth ba i̱ dhil ilar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ bɛ ŋɔaŋ ɔ bi na ŋuan ni lɛr yɛ duɔ̱ɔ̱r bi na revolt ba yɛ lo̱k. Bia nyuur galkun. Kä ci yɛn nɛy ti jiäk. Ɛnɔ. Kä jiɛn kui̱ yɛl dual kɛ rɔ kɛ rɔ kɛ ci yɛn ji̱ luɔm yɛn diaal i̱ yɔ ŋak in lät ɛ thuɔk bi guic ba ŋak ni puɔ̱ny ni bɛ riŋ kä bɛr ni tɛ̱. Ci naar la ŋäth. Thuɔ̱n thil ŋäth kä nɔmɔ jɛn la la̱t kɛ kä nɛy ti go̱o̱r kɛ ba riaw. Ba kɔn ja ciar bi ŋäth kä rɔ bi na kulɛ rɔ̱ŋ kamdun ba ŋɔak kulɛ la̱t in dee kulɛ yɛr yɛ. Nɔmɔ duŋ dee kɔn päl kä luɔm ni kam bär. Dee kɔn ku nyuur dee kɔn ku lan ni kel. So dee gɔaa. Lɛr jɔakdiɛn wee kä gaan tekɛ Nathir kɛnɛ Wulaŋ. So yɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ben raar i̱ ja̱a̱ŋ bikɛ ben ŋuan bikɛ nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Ala ja̱a̱ŋ bikɛ ben cɛ mɛn ca lat pa̱ny kä ba moc kɛ mɛc ɛ dec. Duundɛ ɣöö ja̱ŋ jɛn ja̱ŋ ŋäc kɔn ni wän. Ja̱ŋ thilɛ luɔt. La na lar nɔ kä ben a loc thousand of repetition. Ben a repeat many time. Ja̱ŋ thilɛ luɔt. Ɛ la luɔt jäŋä mɛ la power jäŋä. Ciɛ mɛc power jäŋä kä nuɔɔrä ti ji̱ diɛn ti. Ti wä kɔn lɛ cuaŋ ti ba nɛy ti ben jiök kä yɔn cikɛ ruac gatdiɛn liŋ bikɛ nyuur. Bikɛ nɛy ti kɔŋ ja̱a̱n nakä kui̱c mi. Ala ja̱a̱ŋ tin tämɛ duŋ wee lɔc nɛy diaal banɛ ku jiɛn kɔn ji̱ kɛny bɛ rɔ cär ni kä may wuni, ŋa̱tdɛ. Rol ja̱a̱ŋ ŋɔk mɛ dee wä teni kä raŋ. Ɛn mi naar ma ri̱t kɔn in na ŋɔak jal dee kä joc bi wä ni kä raŋ. Ni kui̱c ni kä Cumal Sudan. Thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi dee nɛy ti kɔn resist nɛy ti ji̱ kɛny ti kɔn. Bat ɛn capɛ kɛn kulɛ jiäk ala buɔ̱m kɛ kɛn tamɛ ɣöö ku kɛn ni gatdun la jiäk bɛth ciɛ man ɣöö jiö cua te ko̱r. Inɔ ci kɛn ko̱r däk kɛ yio̱w. Ɛ jɛn ku kɛn la fraud kɛ jɛ mɔ ruac kɛ mɛ nɛy dee jiök kiɛn kɛ bööm ti ci disable ci wut ɛn daan la ruac ɛn gua̱a̱m ya li Michael ŋu mɛn ja̱ŋ a fa daaŋ daan ram ɛn daan disable ku la mac dee ku duɛcɔ kɛ wun kɛɛl. Kua dee kua wuɔ̱ɔ̱r dee ku luäŋɔ. Gua̱a̱r riŋ na thi̱n kua joc ni na kiɛ kua joc ni kɛ. Ca dee wä kɛp nɛ tetkɛ kɛ dee yɛp ram mi te jɔkdɛ bä mi jɔkdɛ töör. Kä ruacɛ a tëë ni mi latdɛ liŋ ja̱a̱ŋ ruacdɛ tëë kɛ ko̱r. Ɛn ja̱a̱ŋ tëë thil luɔt tëë kɔn ca kulɛ lɛl nɛ kɔn ya kɔn kulɛ ben jiök dualɛ kɛ yio̱w nɛ tin can ruacdiɛn liŋ tin jiäk tin bɛ thɔŋ mi la cɛy tɛni kä kɔn. Ci ja̱a̱ŋ kulɛ wee dɔ̱ puɔt kɛn kɔn kɛn kɛ kui̱ ŋɔaandiɛn. So kɛn ja̱a̱ŋ ti bikɛ ben kä thil mi bi kɛn bɛ luäŋ. Mɛ nhiam nuɔɔrɛ te buɔ̱mdiɛn tëë thi̱n. Kä Kuoth Nhial köö ci Kuoth kɛ rial kɛ la nɛy ti la kɔn ben tuɔɔk ni ɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ kulɛ respond mɛn ca lät kɛ. Ci nuäär cɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk da̱a̱c kɛ baaŋ ɛ bɛ raan bi ku jiɛɛn wëë na näk baaŋ nɛy ti thilɛ mi ci ben cäŋ ni kä lɔw tɔ̱ kɛ jäpɛ. Ɛn ɣöö ba ɣɔk pec kɔn ben jäpɛ cu ɣɔk lɔw kulɛ pec cua kɔr ɣɔk kulɛ luk cua kulɛ ɣɔk jek ram gul ɣɔk pec gul te gua̱a̱m ɛn. Inɔ la mal ben kɛn bi lɔw mut kulɛ kap mut mi bikɛ wä näk ɛlɔ̱ŋ. So jɔc ɛn ɣöö la tuɔɔk ni ɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ thil ɣɔk ti kɛn ɛ pɛc ɛn ta̱a̱ i̱ dan ɛ cikɛ na bi näk ɛ kɛn lar kam dak ji̱ kɛny bikɛ ruac kɛ thok kɛ thuɔɔk dak kɔn ŋɔɔk. So nɔmɔ bä dee ni respond mi te gua̱a̱k wä na ɛ dee na wä. Kɛn bikɛ ben kä thim bi kɛn lɛl bikɛ ben ba̱ny ni yɛ mɛc ti nööŋ kɛn kɛ. Duundɛ ɣöö mɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ti ti la nɛy kɛ ti kä social media so kɛ tool ti bi yɛ luäk ram wä lath ŋi̱th kädɛ mi wä nuäär ŋuan lath ŋi̱th kädiɛn so banɛ gɔw. Ɛ la mɛ la tool nhiam kɛn nɛ kɔn ti di mat kɛ ŋa̱t ti cuan ruacdiɛn cuan ɛ liŋ. Ɛ raan ca ɛ cäŋ ci raan lar bä ben wi̱c ba jiöm wi̱i̱ ben wi̱c bi nɛ yuan mac cu bä kuda. Kɛ ɣöö ci nɛy lo̱k thil ruac i̱ go̱o̱nɛ bi nɛy cak bɛ liŋ ni ji̱ ba kulɛ bɛ respond ji̱ kɛ ɣöö kulɛ bɛ ruac kɛ naar ji̱ ram ci naan näk. Kä ka nɛy ri a näk ka ruacdiɛn ɛ lat. Mi wa i̱ bɛ nɛn bi lɔc na bɛ te ram jiäk lɔcdɛ ba i̱ yan mac bɛ ko̱r bɛ rom ɛ ti̱i̱ thi̱n ba i̱ näk cu bä. La bɛ raan jiök ɛn ɔ bikɛ tek kɛ gua̱a̱rdiɛn bikɛ tek kɛ kui̱ kui̱diɛn mi köön bendiɛn. La raan kɛ ruac la ta̱a̱ cɛy tɛn wä lɛp kädiɛn kɛ yio̱w. So riet raan mi raan riet kɛl bɛ ri̱t nɛ bɛ te nɛy ti bɛ wä lɔcdiɛn nɛy tɔ̱ bɛ cu tuɔɔk bi naar da̱a̱k ni wanɔ la cɛ jɔɔc cɛ lɛpdiɛn mɛ a moc kɛ mit lɛt ci a tuäth kɛ ci a tuäth na thi̱n. Bäkɛ ni kɛ bikɛ bi däŋ ni nuɔɔr bi nuɔɔr ja̱l kä ro̱o̱diɛn bikɛ tin lät kɛn kul lat in tuäth ni kiɛn. So gaat nuɔɔr ti ŋuan, ruac kɛ ni ciaŋ ruac kɛ yɛ, ruac kɛ ni kɛ ɣöö kɔn nuɔɔr i̱ canɛ mat. Inɔ. Kɔn ji̱ käny diaal mi wëë lɔcdan ruac la lat ma social media canɛ mat. Dee kɔn yiɛn a county ni kɔn da̱ŋ ŋuan including gua̱a̱n te kɔn thil ro̱l buny. So dee lɔw kɛɛliw dee a yiɛn a la kɛl inɔ bɛ tiw inɔ mɛ Fangak. So mi kɔr mat kɛɛl nɔ bi kɔr ben nyɔk mat in nuɔɔr kä ŋuan thilɛ mi dee bɛ ro̱l lan dee lar kɔn inɔ bɛ kum. Thilɛ ja̱ŋ mi dee te ro̱o̱lan mɔ dee kɛ te ni kui̱diɛn kɛ diaal. Kä mat ɛŋu ɣöö mi ca nuäär näk gua̱a̱ bi nuäär mi ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi ca näk ɣɔ̱ raandä. Dee col mi tëë ram mi tëë gua̱a̱ mɔ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ dhil col kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛ ram mi näk däman raandä gua̱a̱ mi. Nɔmɔ la na lat kä gua̱a̱ la na jiäk ɛ te duer ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gua̱a̱th ɛ ci kui̱danɛ kɔn nɛy ti cɔal i̱ Gaa-jaak. So go̱o̱rɛ jɛ mi ci kɔn guic dee kɔn respond la ja̱a̱ŋ te Pagak. Ɛ kɛn cie mandiɛn näk na tɔ̱ kä Nathir kɛ run kɛn ja̱a̱ŋ te Pagak ti tɔ̱ kɛn ro̱diɛn la nɛy ti bi kɔn ŋak thi̱n bi kɔn moc riɛk mi di̱i̱t mi kɛn yɛn nɛn. Kä ja̱a̱ŋ te Pagak ti ɛ kɛn kun na la näk tɔ̱ kä ŋa̱t di kä Gambɛl kɛ ɣöö bä yio̱w ti nööŋ kä Juba ka̱m kä bi kɛn ɣöö ka̱m criminal bɛr. Dhɔr gar yal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth. Kä kɛ hotel mɛndan ba ka̱m bɛr bi bɛr jiɛn kɛ wäär bi na yiath cakin na kɛ na ka̱m a Bol. So jɛn business lɛt ɛmɔ kä Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir ɛ kɔn göl kɛ ti ŋuan. Ti tha̱a̱ŋdiɛn mɛ bikɛ thuk ɛ ci kɛn mal wä lɔc nath bi ram kɛl ɛ wä ŋa̱c ɛ cɛ dɔŋ i̱ wi̱cdɛ thil mi ca̱r bɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö gaat ruac yɛ gua̱l lat kɛ nɛy ti tɔt tɔ̱ ila ruac kä tuŋ wi̱l a thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cɛ kɔn moc bɛr yɛ bɛr moc yɛ wä kui̱c ɛmɛ näk bɛr nak mi ca thar jɛk. Ɛ jɛn Kiir Mayardit kä ɣöö ba population reduce. Gua̱a̱ mi moc ɛ jɛ bɛ dee kɛn mɛc näk ɛ lɔw ni ciaŋ kä bëë kä lɔw ci ɛn te ko̱o̱r nyuɔ̱ɔ̱r nyuɔ̱ɔ̱r ɛ mat. Jakä gaat lɔɔkä kä ci jɛ bɛ cɛ wä jiök ji̱n ɛ ku ko̱o̱r pal köö ji̱n raan South Sudan so cu wee bim na mak ɛ lɔw kä nyuur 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 gua̱a̱du. Cɛ lät. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal lät jɛn ɛn ŋa̱t. I̱ yɔ mi ci na nyieny kɛ dic kɛ ji̱ wec, ci ji̱ wec nyieny kɛ ro̱diɛn bɛ ji̱ wec tin la kui̱dɛn ja̱a̱ŋ bä moc kɛ mɛc cɛ ŋɔk moc mɛc kɛn ɛ dee yɛn ta̱m. Cɛ ruk kɛ ka̱kä ni cɛ ji̱diɛn liɔm dic ni tin go̱o̱r wä ko̱o̱r bä yɛ lath ji̱diɛn kɛ ŋɔk. Bi kulɛ wä la wa̱a̱ ta̱m mi jäl kɛ ka̱kä kɛ mɛc ti kɛn ɛ kɛp ɛ kumɛ. Kä gua̱a̱mɛ jɛn ɛ disarm lat kɛ mɛc nuɔ̱ɔ̱r kap. Mëë kuɔl a go̱r mëë dan i̱ kual ŋi̱c ji̱ Nathir ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk cieŋ kɛl cieŋ tɛ̈ dee yu ben ka̱n i̱ ɣɔk baaŋ dee ben dee ɛn kuak diaal dee kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö thilɛ mac te tin nath jiɛn i̱ kual lo̱k. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bi nɛy ti tɔt kɛ la̱t yɛ kä bɛ ŋɔaŋ bikɛ wä lɔcdun i̱ cieŋ kɛl ɛn wä lɔc ran i̱ raan dɔ̱ŋ bɛ ŋa̱c ji̱ bi ruac i̱ gua̱l la̱t kɛ gaat gul a thuɔ̱k. Kɛn ti gul kɔn näk ti kɛn diaal gul ka Kiir köö cäŋ bi jɔɔc ɛ bi kɔn buɔ̱m jek ɛ bi Kuoth kɔn luäk ɛ banɛ buɔ̱m jek ɛ Jubɛ. So ba jɛn guur li̱th ɛ ben kä Gambɛl thil ram bi li̱w nyɔk kä bɛr. Bia li̱w ram kɛl tɛrɛk mi cuɔl ni raan kɛn kä ba col bä. Bi ciaŋ jiɛk ɛmɔ bi thil. Bi ti diaal bi rɔ kap cuɔ̱ŋ köö bi thil rial mi bä gua̱a̱ mi kä ŋa̱t bɛr näk kɛn a ni kɛ yio̱w thil mi da̱ŋ mi go̱o̱r kɛn ɛŋ ba thiec ɛŋ mɔ kuak kun a tuɔɔp ɛn tamɛ bɛr duŋ muɔ̱ɔ̱n ɛ baŋ baŋ. Duŋ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛn päl wal köö mundiɛn kɛn päl ni wal ni thɔŋ mi ɛ duɔth ni jɔk. Dhil ɛ ben tɛɛr Gambɛl mi a lɛl a rɛɛk ni ɛn diaal ci thuɔ̱k. Kɛn yio̱w kɛ bä yio̱w kɛ Salva Kiir Mayardit influence diɛn kɛl can nuɔɔrä nak. Yɔn cɛ rɔ i̱ luɔt yɛ mɛn bia benefit kɛ jiäk yɛn yio̱w kɛ yɔ ci ŋɔaŋ kä ŋa̱t dɔ̱ bi rɔ woc mi ŋɔaŋ liak bi ben kä Sudan bi Ethiopia bɛ i̱ luɔt dɔ̱ la tini yɛn thin yɛn bɛr kärɔ. Ɛnɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ mɛ la na ruac ci na bäk ni wi̱cdiɛn go̱o̱r ni duɔɔp ɛn bi wä lɔcdan kɛ jɛ mɛth. Kɛ ɛn ɣöö ba bi na reunite ɛn ɣöö ba riɛk mi ci na jiäk nɛy ti ŋuan population mi ɛn ɛmɛ mi ɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu. So go̱o̱rɛ research mi di̱i̱t kä la gua̱a̱th mi bɛ la naŋ kä nɛy ti advice dhɔr ni kun a advice. Kɛ ɣöö mi nhiam ca ji̱dan ca dhia̱c politic ca politic ca ɣɔak ji̱dan la jiɔm. So lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ba wä guic nɛy la politic. Ku la nɛ la thuɔ̱k ŋu bi liŋ ni a ɛ politic ram mɛ lo̱k ni ŋak ɛ te nɛ mɛ nɛ go̱o̱r ni wee ŋak kuäärä ba ɛ wi̱cdɛ wä yar nɛ tin lo̱k ɛ ba thuɔ̱k jɛ. So jɛn kulɛ jɛny ɛ thuɔ̱k ɔ cɛ wä lɔcdan duni ɣöö ci na bi ŋɔaŋ ba la lɔc nath kɛ ɣöö bɛ kua̱r tëë ti guickɛ. Cɛ example li gɔw ri kua̱r tuɔɔk tin tam. Cɛ ruac pan kui̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ɛn ɣöö Riɛk Ga̱a̱c Kɔk thilɛ mal nööŋ thilɛ thuɔ̱k bɛ la̱t. Ci ko̱r cu tuɔɔk ni walɛ ni guay lat ɛ mal thi̱n rɛy lɔɔkä. Inɔ. Example mi gɔaa bɛ te nɛy ti bi ŋa̱c in ɣöö ruac i̱ gua̱l lat ji̱ media kä tuŋ gul a thuɔ̱k ram mi gul a gul ben confuse na la thuɔ̱k. Ɛn tɛ̈ yɛ ku thuŋ te nɛy ti yi ŋa̱c in ta̱m ti cɛ wä lɔcdiɛn. Tha̱a̱ŋ nath ɛn tɛ̈ bä wee mi rɔm ɣä kɛ piny ɛn ɣöö a ci jɛn duundɛ ɣöö nɛy ti cikɛ rɔ lɔc yot kä cäkɛ jiay ɣöö kä bä kä nɛy ti nan ɛn ɣöö wen jiay ɣöö makä. So wee mi kuɔn a confuse kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ la nɛy kɔn cikɛ a nɛy ti bi ben confuse kɔn kɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek. Kɛ ɣöö nɔnɔ banɛ naan kɛ ɣöö raan mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö buɔth ji̱ li̱th ci dee lɛ ŋuɔ̱t ti kutdɛ dee rɔɔd bar kutdɛ. Ɛ jɛn la wɛl ɛ nööŋ bi gua̱n wal bɛ ɣä kɔk wɛl mi go̱o̱r ɣöö bɛ näk na cäŋ i̱ wɛl ɛ riɛt gɔɔl la nyɔk ɛ luɔc bɛ luɔc ram mi ti gua̱n wal ba lat ba woc kä jɛ. So mi te kɔn kɛ na ti an dap ɛ gaat kɔn. Ti Tekɛ ji̱ kumɛ a pi̱th kä ci rɔ lɛ bɛ riɛt kɔn la näk ɛn kɔn so banɛ rɔ tiɛc jɔk puɔ̱nydiɛn. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ survive. Nɔmɔ dee lat yɛ walɛ ni ci lɔcdä tɛth bia te mal bia liŋ gɔaa nɔmɔ cua liŋ political liŋ jɛ as a Nuɔr. As a tool mi dee kɔn tek. So kɛn official ba dhil la duɔr use. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛ la gaat wec tɔkɔrɔ. Mi ci jɔɔc kɔk kɛn wec gua̱n kɔn ko̱ kɛn na ko̱ kɛn nɛy ti cɔal i̱ bɛr, especially in ji̱ Gambɛl ku politician kɔn te Gambɛl ku wec lɛ ko̱k bɛr. So banɛ dhil te mi banɛ respond kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn nhɔk ɣöö dee wec dee te thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc raan ɛ wec gua̱n ɛ nyɔk ɛn ɣöö lɛt i̱ duɔ̱ɔ̱r mi bi te kam nath. So moc in i̱ guur kɛ puc cieŋ ti guur kɛ kɛk mëëdan ci guur ci yar. Bi kɛk dee bɛ jiɛɛk kɛ ɣöö mi wi̱i̱ pɛl ram mi guɔ̱p kɛ yio̱w bɛ cua jɛn kueth mi kueth ji̱ kɛ jɛ ca family du kɛ li̱w cɛ jiɛɛk. Thil ram ba guic thi̱n mi gɔaa tëë gɔw tëë guur lat bikɛ ben jiɛɛk kɛ ji̱. Ci guur pal. Ji̱ ram mɔ. So kɔn nɛy ti ŋäc raan ɛ gɔaa ni ɣöö guur gɔaa cäŋ ci li̱w kiɛ kuɔt te teekä. Di mi gɔaa lat kɛ ɣöö ba guur ba kɛk kɛ ram mɛ gat ŋa. So mi gɔaa ɣöö lät ɣöö bi gua̱a̱th ɛn daan ɛn dap guur thi̱n la wec guur bi go̱r ɛn ɣöö ba gua̱a̱th mi safe ci raan bi ben ŋar thi̱n. Ram mi no̱o̱ŋ mi jiääk. Ɛnɔ. So banɛ wec banɛ gaŋ kä banɛ gaŋ ni kɛ ɣöö ba official kɔn in tekä lät tin tekä position tin lät na jiɛk kɛ bɛr kɛɛl ba dhil la duɔ̱ɔ̱r. The same to South Sudan. Banɛ yɛr mun gua̱n kɔn. Jakɛn ja̱ŋ ja bi ben ŋar thi̱n nɛ kɛn dɔŋ ku dɔŋ lɛ riŋ ji̱ ka̱a̱r ji̱ duaar cɛ gɔaanɛ. Gua̱n kɔn kɛn man kɔn ku gua̱n kiɛn man kiɛn ku lɛ ti nyuur ɛ wi̱i̱ni. So jɛ ni lar appreciation lar ɛ nɛy tëë ci wän guec ci ɛn tɛmɛ dɔŋ kiɛ lɛ riŋ cɛ gɔaa. Ba ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö displacement. Bi na ɣöö displace kä ba i̱ ben displace. Bikɛ rɔ luäk ɛn tɛmɛ. A ko̱r mi wä ben kä bikɛ ko̱r jɛ bikɛ loc jɔk bec cɛ thuɔ̱k. Bikɛ dual mɛ gaatkiɛn te dee kɛ bi kɛn kɛ jiök wuɔc rɔ̱dun kä dundun nak na la na ben makɛ jɛ nuɔɔrä. Ɛnɔ. So nɔmɔ dee lat yɛ walɛ ni cäŋ cɛ wä bär go̱o̱n ɣöö bɛ wä lɔcdan kɛn ɣöö kɔn can rɔ kɛp a bum kɔn nɛy ti ruac kä social media kɔn nɛy ti gaŋ ciöt gua̱n kɔn kɔn nɛy ti gaŋ lɛn gua̱n kɔn. So can ruac thilɛ mi bi kɔn ja dual kɛ ram mi jiääk mi cam jec ba dhil lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn bia te mal. Bye bye.